Yen Kampala ka cï bɛ̈n, yen Kampala ka cï bɛ̈n. Wala bɛ̈n abɔ̈. Nakuja siandam kɔckä. Aledi. ye rɛɛc ke tïŋ? Ŋa ye rɛɛc? Yöŋ cï wek dap en ŋiɛc këdäŋ agöl, ku ya lueel an dum kamera, yöŋ ye wek gäu ë ya. Ya ben ŋiɛc an dum kamera, le ba wan tïŋ an dum kamera, wën wa le dai, ben rɔ cït gäm. Ba ja tïŋ raan ba tooc. Aya. Wek kɔc kääc, wedhie kɔc kääc. Wek kɔc kääc. Maŋɔ̈ɔ̈r ke Jɔŋlei ke kakï. Kek dhiaŋ, acuk welcome. Tënë akut. We cuk welcome. We cuk welcome. We jal ye jam. Kɔc tɔ̈ piny wedhie, kɔc tɔ̈ piny jalkë. We kɔc tɔ̈ piny wedhie jalkë. Raan individual. Watching time, watching time. Jalkë, jalkë. We kɔc kääc, we kɔc kääc wedhie jalkë. Ya, ya. Ama wën cï kueek ke piny, aye lueel an, tɔc can nin, të cïn nin yen en tɔc. Ajuŋ Jɔn Ril cï ruɔny yïn. Deŋ Pancol mɛnh rac, raan cï dɔm acie pɔl. Raan cï dɔm acie pɔl. Mɛnh rac, mɛnh rac. Pancol Ajök, Pancol Ajök mɛnh kɔc juut. Pancol Ajök mɛnh kɔc juut. Pancol Ajök. Pancol Ajök. Pancol Ajök mɛnh Kampala. Deŋ Pancol ka jɔn këdäŋ luɔny ben lɔ. Pancol Ajök. Pancol Ajök kɔc juut. Mira na marana. Pancol Ajök bï Deŋ bï juut. Ena Deŋ Pancol kënë. Pancol Ajök, ëmɛn cï kuëëŋ, ee lueel dïk jal alɛ̈th dïk tï, cï wïïr Deŋ ɛn. Bɛ̈ny Deŋ aye lueel tï an kɔc. Ë ba kɔc guɔ̈p awit. Ë ba kɔc guɔ̈p awit. Pancol Ajök ë raan cɔl Kuɔr ku Miir. Ë raan cɔl Kuɔr ku Miir, Pancol Ajök. Pancol Ajök ë Kuɔr ku Miir. Acie mɛnh dïr ke pïr. Oh, Deŋ arac të cïn cök dɔm. Të cïn cök dɔm ba cie kɔc pɔ̈l. Oh, abï ake kääc. Ë döŋ 30 second abac. Oh, këdï arëët lilic. Deŋ Pancol cï raan kuai. Deŋ Pancol cï raan kuai. Deŋ Pancol acï raan kuai. Deŋ Pancol acï raan kuai. Yak bana matul. Aya Ajak, Ajak cï bɛ̈i bei, Ajak, Ajaŋ Jɔk. Ajaŋ Jɔk en cï bɛ̈i bei. Ajak ya dhuk cin kɔc ke Deŋ yuöp bï time, alɔ Deŋ abï tuɛny. Ajak ya dhuk bï Deŋ abï tuɛny. Ajaŋ Jɔk Deŋ cï bɛ̈i bei. Jak dhuk, jak dhuk, Deŋ abï tuɛny, Deŋ abï tuɛny. Jak dhuk, jak dhuk, Deŋ bɛ̈i la. Yen Ajak cï bɛ̈n bei. Awiɛr ke mac Pakëër. Mac Pakëër kë wiɛr ke raan Nakuru ke. Kampala ke game one. Aya juëër aye luɔc cï raan diëër kääc, cï raan wet. Cï kueer. Majök Jɔŋril cï kääc wɔ nïïm. Raan cï baai riɔ̈ɔ̈c, Majök Jɔŋril. Majök Jɔŋril, ë cï baai Nairobi wïïr bä kuum. Raan piɛth arëët. Ba ye lueel mïth, acak piɛth, wo cak kal, acak muny. Wo cak leec, wo ba kuek. Pan Kenya, wo cak leec arëët. Bɛ̈ny Nakuru cï kääc. Cak looi. So, aye lueel la Nakuru wïïr ka jɔr ba cuar wo kar. Ai, ba yï Deŋ kɔc ba thiëc, yöŋ kɔc Kampala yï complain, lueel raan Nairobi cï lony. Ee kënë, ee cï lueel luöi ke invite. Aku cï raan man thïn wit ë raan kem. So ke kɔc Kampala lueel akuɛi. Okay. Raan ë raan Nairobi ku raan ë raan kem. Okay. Acï yök ëbën. Oh, ai Maria John Lony. Maria raan man jël kɔr yök pan Uganda. Aye wïïr abï la guɔl kem. Oh, ba jak jɔ dhiɛl piny. Ë Mabiöör kënë wän. Oh. Ajak, Ajak Jɔŋ Deŋ. Ajak, Ajak, Ajak Jɔŋ. Ajak Jɔŋ. Ajak. Ajak kënë. Aye lueel dï jal lɛ̈k nyïïr ë ke ciɛ̈t. Kuany cï nyïïr acä guaŋ. Cɔl Yai. Yen Ajak ë Mariir, ë Mariir. Cɔl Yai, ë mɔny Pakëër. Ë Mariir dït kënë. Këde jai jar ya. Ë Mariir dït kënë. Këde rɔt thiëk. Mariir Ajak. Wär cuëc. Mariir Ajak. Ŋa ke cï lony ka Ajak? Ai, cɔl Yai. Maria ka thïn. Yen acï Yai acï ke bɛ̈ɛ̈i bei. Maria acï nyaai. Ku Maria acï lɔ bɛ̈i. Acï Maria acï ke bɛ̈ɛ̈i. Ajaŋ Jɔk acï piɔ̈u tïŋ. Can Ajak adït arëët. Ajaŋ Jɔk acï piɔ̈u tïŋ cï amɛth cïn ajïth. Piɔ̈u riääk. Piɔ̈u kɛc kɛc. Aye lɔ la wïïr Deŋ kuan col ka cie jam. Arɛ̈ɛ̈k acï piɔ̈u riääk. Deŋ kuan cï jam tënë. Wo dum karou cï ke pol ban, acï lueel aɣet bana. Thiëk tök, raan cɔl Ajaŋ Jɔk ë lony. Ku raan cɔl Mariar. Mariar ë kɔc wir. Cï thöl kemic ëbën. Bɛ guɔ̈r tën. Ku Ajaŋ Jɔk la baai wään. Ku la kaac nhial. Ëmɛn thiën ba jai. Raan cï dɔm, raan cï dɔm koor. Oh. Ale dɔm yeth ale wo baai, ku wo yar kë nhial. Ku wo yar kë nhial. Raan cɔl Ajak, raan cɔl Mariar, të cï raan cu cuk abac, acï raan kuɔl. Oh. Ajaŋ Jɔk. Ajaŋ Jɔk rac. Raan ye dɔm, raan cï dɔm koor. Oh, biäk ë kääc. Ajak baar thïn. Ajak dur riɔ̈c, aiwa. Mariar raan kuc wir. Mariar raan kuc wir duran. Mariar ë mɛ̈ɛ̈r rac. Mariar ë mɛ̈ɛ̈r rac. Mariar ë rac, Mariar lueel acïn amuɔ̈n acï ja wir. Ke ŋö? Majök Jɔŋril luɔi, ja luɔi tïn meth. Yïn piɔ̈u, yïn piɔ̈u. Aiwa, aiwa, aiwa. Ajak Jɔŋril. Ajak Jɔŋril jɔ kɔc tïŋ. Ajak Jɔŋril ja dɔl bɛ̈n wir. Mariar ja piɔ̈u. Mariar ja piɔ̈u. Raan ë raan piɔ̈u wir ku ye lɔ pol. Acï thɔn kuën. Du nɔm cä kɛn bɛ̈n. Dɔŋ cïn bɛ kɛn. Dɔŋ yïr yɔc. Ba jal lueel Kampala dï. Oh. Majök ë ja dɔl bɛ̈n. Oh. Ai Mariar lueel raan abï ya këdu tɛ̈ɛ̈n. Ajak, Ajak, dït raan pɔ̈l, dït raan pɔ̈l. Döŋ 1 minute. Ë döŋ 1 minute, döŋ 1 minute. Döŋ 1 minute abac. Döŋ 1 minute abac. Ka tïŋ ma jök kënë. Ë 1 minute abac. Ayï 3 minutes. Mɛn arëë pan Majir. Aye loi Majir acä luɔi wërë ke cäth wään. Adï jal le Majir Nhialic. Bï nam wanda bɛ wïr dï. Nam wan acï thiak meth acï thöl, acï diɛn piny. Oh, Ajak Jɔk, Ajak Jɔk bï yak loi ënök de. Ë raan jɔŋ. Oh, Marial wïr raan. Abï dhil gɔl kɔc ya tiɛŋ ë. Bala luel dï Kampala. Ajak nyuɔm piɔ̈u. Ajak du kat, Ajak du kat. Yï wär raan yen Ajak. Ai dhär, ai dhär. Ajak luel dï bala le nyan gɔ̈k dï Ajak. Adï kë la luel dï. Adï kë la luel dï. Marial, Marial yïn piɔ̈u cï kɔc. Ai kɔc. Oh! Marial arac, ca dɔ̈ le wëu baai. Acï kɔc, kɔc tueŋ, ai kɔc. Kampala. Acï kɔc. So, dï ka cïk bɛ, dï ka cïk bɛ wir. Ya. Am dam dina. Anɔm bia jäl, abä bia jäl. Ya 2 minutes now. Kampala cï rac ka cin. Cï rac nɔm Kampala. Acï jɔk ke bure. Ya wir dï, ya wir dï. Ya tik de. Ya wir dï. Ya wir tik de yïr. Yïn ë ja tɔ̈i tënë. Yen atɔ̈ ke 2-0, aluel an Nakuru acï kɔc nɔ̈k ɣöm. Ë 2-0 man, na kɔc ɣöm. How do you say as Nakuru? Yes, yes. Bol cï jam, Bol dur thok. Bol a jam, ye luel a gem Nakuru. Ee Deŋ Acuɔth acï lony. Ee Deŋ Acuɔth yen acï lony. Acï raan bɛ lɔ, acï raan bɛ lɔ. Ca loi mɔc, ca loi mɔc, ca loi. Acï kɔc kuc loi piɛth. Yai ram, yai. Yai, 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 yai. Na yen Deŋ Acuɔth kënë. Kɔc juëc, kɔc juëc, kɔc juëc. Aca tïŋ amiäk cïn matoke. Ai, kɔc Kampala aya cïk lony. Kɔc Kampala aya cïk lony. Paan acï luɔi lat rɔt tënë bäkë. Anyï nyin alat akɔc tëë thïn acï ke luɔi lat. Kënë Deŋ Acuɔth kënë. Oh, ariɛl kɔc ka ariɛl. Yen a tïŋ cï ke bï köl kɔc ka. Ai, Deŋ acï wïr, Deŋ awïr, Deŋ awïr. Deŋ awïr, Deŋ awïr. Deŋ acï wïr. No, Deŋ acï wïr, Deŋ awïr, Deŋ awïr, Kampala. Deŋ awïr, Deŋ en kɔc lɔ piny, Deŋ en kɔc lɔ piny. Deŋ en kɔc lɔ piny. No, Deŋ acï wïr, Deŋ awïr, Deŋ en kɔc lɔ piny. Kɔc Kampala atiɛm. No, Deŋ awïr, Deŋ acï wïr. No, Deŋ awïr, Deŋ aguai. Deŋ acï wïr. Deŋ en kɔc lɔ piny. Yen acï guai, yen acï guai, raan acï guai. Yen acï guai ka ke. Yen kɔc lɔ piny, yen kɔc lɔ piny. Ai, what did you say? What did you say? What did you say? 1 minute could be a highlight. Bï kony wunu kony. Ba highlight. Acak bä bï kony. Hey, whether what urut, what urut. Cï bɛ̈ɛ̈i, ke cï bɛ̈ɛ̈i. Ke cï bɛ̈ɛ̈i, ke cï lony. Day 2, day 2, day Gala, nyuɔ̈ɔ̈ckë piny. K2 guai. K2 guai, K2 guai, K2 guai. Ai, K2 acï guai. Yen Amaŋɔr acï guai. Yen ë dït K2 acï guai. Yen Awil Wal guai, ka la cïn lui yen, Awil. Acïn lui yen, acïn lui yen. Ai, mɔc Pakïr guai. Yen ya wïïr ya tïŋ dï. Ë kë jɔ looi ya cie yic rɔt nhial, ë jak wo bɛ looi wei ka dït panda. Ai, Mabiöör acï lony, Mabiöör acï lony. Mabiöör acï lony. Mabiöör Ajak, Mabiöör Ajak, Mabiöör Ajak acï lony. Mabiöör Ajak acï lony. Celebration, man. Nakuru jɔ tɔ̈ na wathɛɛr jak röt dhuɔ̈k ciëën. Mabiöör Ajak en acï lony. Mabiöör Ajak en acï lony. Mabiöör ke cɔl man ka cuk kɔɔr. Mabiöör Ajak. Mabiöör Ajak. Mabiöör Ajak. Mabiöör Ajak. Mabiöör Ajak en acï lony. Bada, ye wïïr dï? Wïïr arac, röt cä ya wïïr arac. Yï Macuek kï ka kë cï ke looi ake ŋäär raan Nairobi. Ku raan cï ke bɛ̈i number 7 wɔ cï. Ënë Maŋɔr Nakuru. Ënë raan bï yai ke bï bɛ̈n wën. Goku bï ku tɛ̈ɛ̈u ke number 7, ku jɔkï yï raan bï Juba jɔ ya la bɛ̈i. So, acie ke ba ye wïïr ke Nakuru, we kɔc kuɔ Kenya ënë wïïr ke Nakuru. Rɛp akën daai ke Juba cï raan acï yuëër, ku jël raan jël apuk kën acï kɔc nyuc piɔ̈ɔ̈th. Rɛp acï daai ku kën acï piɛth arëët dït ë kuɔn. Yïn thuur ku yïn daai yök cän ke kën cï bï thok. Ke Juba cï raan acï yuëër ku jël apuk kën yök. Kënë lɔ na kam kënë acän ë bɛ lueel, akam ë lueel. Yen ë Majuc cï bɛ̈ɛ̈i bei. Ë Majuc cï bɛ̈ɛ̈i bei. Ja dhuk thïn, ja dhuk thïn, ja dhuk thïn. Yen ë Majuc cï bɛ̈ɛ̈i bei. Ja dhuk, ja dhuk, ja dhuk. Ja dhuk, ja dhuk. Ito. Caka liep. Aywa. Majuc abï man bä da tiam. Ye raan wan. Ina kɔn Majuc. Oscar. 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 Alafu nini imeisha sawa? Ya, Rusaida na Shaja. Iko ndani. Poa. Poa, poa. Cɔl Atɔŋ acï biɛr kɛn Majuc. Cɔl Atɔŋ biɛr kɛn Majuc. Acï gam ke wɔ. Acï wɛ̈t acï wɛ̈t ŋa wun ëdë. Aŋic wïïrden, acï wïïr kï jɔ raan wël. Yïn raan ja wël, yïn raan ja wël mi riɛl. Wërë ne pole kɔc buro bana. Ya wïr, ya wïr tiŋ dï, ya wïr tiŋ dï. Ya wïr tiŋ dï. Tɔ̈ ya, tɔ̈ ya. Yen a jɔl ŋa kënë? Yen a jɔl ŋa kënë? Mac, a? Mïth, aye ŋic. Ë mac. Aye King David abiɛr kën mac. Ee King David kën mac. Ee mac kën King David, ee kën mac. Duɔ̈k piny, duɔ̈k piny. Ee mac kën aloi kën. Raan a, raan a. Mac, mac, ayuk ŋɔ̈th yï wok lele down. Hapo, hapo Nakuru, hapo sawa. Hapo, hapo Nakuru, hapo sawa. Acïn raan ë kɔn guai panden. Wek ŋa ke mɛn baŋ jɔl lueel? Wo kɔc ke Kara. Ani Jet Fighter. Jet Fighter. Cï bɛ raan ëköölë? Cä guai wën thɛɛr. Ke dɔc lueel wan kɔc tɔ̈ Nakuru aa kɔc lɛ Jɔŋdï. Raan duɔ̈k döŋ, raan duɔ̈k döŋ. La raan, kɔc ka. Raan duɔ̈k, duɔ̈k cien, duɔ̈k cien wɛ̈t. Raan yoyo. Ai, lɔŋ ëna këde nïn nɔm. Nyuɔ̈th piny wek kɔc tök kulic. Raan Kampala jɛ raan ba guai. Aywa. Nyuɔ̈th piny. Ye lueel yɔŋ de bɛ thiëëk. Raan Lake State. Ba wïr nyïïr Kampala na kën aliep an ca duŋ. Ë ka bro liɔp. Cïn jara. Cak ja guɔ tïŋ adhiau. Nyïïr duɔ̈r kë raan yic. Nyïïr duɔ̈r kë raan yic. Cïk röt wec. Ka Maŋɔ̈ɔ̈r dït wun cï wïr ka. Ke ŋoot ke kën wïr kën. Awït alɔ piny abï duö cuɔl. Eldoret ëbën kën. Yen këthiin bï looi abac, ai kɔc ŋuɛ̈n kuɔ, rat dït kuɔ, kɔc ŋuɛ̈n kuɔn ke Jɔŋlei kek abuk ke yiën chance, bïk ka, bïk bɛ gam, ku bï kɔc dhuk lɔ̈ɔ̈r yic, an aca tïŋ kɔc aa nhiaar lɔ̈ɔ̈r arëët. So, ee ka bï gam abac, ku bï kɔc dhuk lɔ̈ɔ̈r yic. Wɛ̈tdiɛ̈n ba lueel kïn ke ya Jäŋ ba lɛ̈k kɔc ke Kampala ku jɔl a kɔc ke yuiir kedhie. Yen wek kɔc kuɔ ke cɔl yuiir apiɛth arëët. Cï man wën cï kɔc jäl Kampala ku bï ke paande Nakuru, cï bɛ̈n aa ke thiek arëët. Ku ka ye keek acïk luɔi consider that aa ye ke wir. Ku ka mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Kë cït kënë yen kek kɔɔr buk ya looi, acï kɔɔr bï kɔc piɔ̈ɔ̈th aa riääk të cïn kɔc wir. Yen kënë ye pol, ku na ye pol, ke ka kɔɔr buk looi, ana ye thaar de miäk, ke bï bɛ lɔ̈k aa Nairobi kenë Nakuru, ku bï bɛ aa Nakuru kenë Eldoret. Ya kë buk looi practice ke wo ye kɔc ke Kenya wodhie, agut cï kɔc ke Kampala. Wën cän jam wën kɔc ŋuan acïk lueel yen wek kɔc ke, wek cuk tïŋ ku wërët, riŋkun apiɛth arëët. Lakin kë cak kuc bä dhek thiin, ku rɔt tactic ke kuɔc keek. Yen, wo bï bɛ̈n lom wei, cak nhiaar ke wei kɔc ke Kenya bï nɛŋ kɔc kuɔ lom keek bïk lɔ team Jonglei. Anhiaar kuɔr rɛ̈ɛ̈r aya tïŋ ke piɛth. So yen akɔɔr bï ya wïïr apiɛth bï nɛŋ kɔc kuɔn bï ke lom, bï ke mar team Jonglei. So wɛ̈t thiin, yen ke wɛ̈t thiin luɛɛl. Ai, raan ba cɔɔl now, ee raan dït, Majöŋ Jɔŋ Ril Kɔ̈k. Majöŋ Jɔŋ Ril kënë team de Kɔ̈k. Okay, okay. Mïr ke Jonglei. Okay, Bongo. Bongo, before këdï Majöŋ Jɔŋ Ril bɛ̈n, ke wek guɔc wïïr, we cak leec, we cak appreciate. Kë piɛth cak looi, kë piɛth abï ŋɛɛr rɔm piny ke mɛn kënë, bïk luɔi piɛth bïk looi, cï man cïn wek a looi. We cï bɛ̈n together, and then ku kë ye kɔɔr unity. And we cuk a welcome. Ku kë tɔ̈u nhiɛ, acï lueel bï jamda bï gɔl ë lɔ̈ŋ. Ku lɔ̈ŋ acïn kɔc bɛ̈n jam arëët, acïn raan cï bɛ̈n lɔ̈ŋ. Ba yen nyin ëmɛn, ka buna Mama Sarah, ke tɔ̈ rin, abo bɛ̈n ye lɔ̈ŋ të cïn. Ya. Wek kɔc kuɔ kë buk looi kïn. Can yen bï rɔt nyuɔɔth man adë ke kërili. Microphone acï. Can yen bï rɔt nyuɔɔth kënë. Amit kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku amit wɔ piɔ̈ɔ̈th wodhie ke wɔ kɔc ke Nakuru ku kɔc Kampala, an bï one representative aba ya cɔɔl from team, team, ku wɛ̈t thiin koor. Imat. Wɛ̈t miɛt piɔ̈u, ku bɛ̈n lueel, raan ba cɔɔl, ë raan representative ke kɔc ke Kampala, yen ka ba cɔɔl, ku wɛ̈t thiin koor bï bɛ̈n lueel, kɔc ke Kampala bäkë. Wɔ raan töŋ kɔc ke Kampala, ë miɛt piɔ̈u bï bɛ̈n lueel. Ya, raan bï bɛ̈n ëtënë, yen ke raan director den ke ke kɔc ke Kampala, aye cɔl Bɛ̈ny Maleng Manyiel. Bɛ̈ny Maleng Manyiel, thank you so much. Thiɛɛi Nhialic pïïr. We cak leec ëbën, we cak muɔ̈th ëbën, we cak lor ëbën, we kɔc cï bɛ̈n ë pilic në ëköölë, we kɔc ke Nakuru, Nhialic kenë week. Kë ba lueel we baai, wok aake tök ke kënë nɔm. Ku na tuuk nɔm, ku cï pol ku cï la thïn, ku cï kɔc geem, ku cï kɔc wïr, ke wo mïth ke paan tök. Yen kek lë ba lɛ̈k wek. Ke wëlkï abï liip, because akɔ̈da cï cuɔl, ku ka lɛɛc yen ka lë ba gäm week, because kë röt loiku, aa käŋ ke diäk kek aa nyiɛɛi kueek wek kɔc kuɔ. Piny ëmɛnthiinë, acï dɛŋ thiɛɛth, acï dɛŋ thiɛɛl, acï dɛŋ man. Ku ka ke diäk, kek aa ke tuŋ wɔ ke cït kënë nɔm. Kaam Nakuru, yen paan tɔ̈ Kenya, ee paan cï dɔc bɛ̈n nhial. Ku ka cïn ke bɛ̈n nhial, dɛŋ kɔc ke cɔl, kɔc ke cɔl thïn Nhialic, kek aa gɔl kathëët, kathëën en aa looi ɣɔn Nakuru tënë. Kathëën ɣɔn looi Nakuru, yen acïn raan ëbën buk je keyboard, je guiir, ku je gut, je gɔl, ku gɔl kët. Ee kënë yen lueel Nakuru adɛŋ guɔ thiɛɛc. Dɛŋ bï lɔ cök, an bï Nakuru leec, wo cï ke wïr. But abak leec, dɛŋ lɔ cök ya dɛŋ ke cɔl Jɔk Liec, Jɔk Liec mit ɣɔn gɔl gɔl kët, Jɔk Liec aa gɔl kët paan Nakuru tënë. Ku jɔ Jɔk Liec ëbën jɔ bɛ thiëëp ënɔɔnë bï diɛt ke bï ke guur. Kɔc ayek leec, bï ŋic that kë cäk looi, na cäk kɔckun cäk wïr, ku duɔ̈kkë kët arëët. Ee dɔ̈ɔ̈r ka bïku. Yak we cïn maŋ kɔc ke Nakuru. Wël lueel raan ke ka wël athiɛɛi, nɔŋ paan ë cɔl Nakuru. Yak we cïn maŋ të cïn wël piɛth lueel. Dɛ̈ŋ ba maar ke cök ya. Paan ë cɔl Nakuru we ba kërë nyuc wɔ piny. Wɔ raan cɔl Deŋ Gɔc, ku jɔ raan cɔl Dikat, ku jɔ miäk kakuɔn cï bɛ̈n tënë ëköölë. Alɛc ke kedhie ke kɔc cï bɛ̈n, ku jɔ kɔc cï mat ɣɛn buk kë cït kënë buk looi. Kë ye cɔl Nakuru, yen ka bï ke cɔl ka cä nhial we baai. Mɛn ke dïïr yic rɛc ëbën, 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 ë Nakuru ka bï nhial ku jɔku bï bɛ̈n thïn. Ka bï we tuŋ jal lueel, kë ye cɔl baai ëbën ë dɛ̈ŋ raan tɔ̈ tueŋ ku raan lɔ yï cök. Nakuru acuku tääu tueŋ ku aja lueel yïn Nakuru, yïn cie dïïr acie luöm këriëëc ëbën. Wo kɔɔr buk ye cɔl wrestling buk lööm. Ku cäk bɛ ba looi ëkööl, wo buk ke tiaam ëkööl dɛ. Adɛ̈ŋ kë cuku tïŋ we baai. Kampala wään acï lueel Kampala acï dɛ̈ŋ thiɛɛth. Ke thiɛth wään ë thiɔ̈k pan Kampala, ku thiɛth kɔɔr bï nɔm tïc pan Nakuru, yen ka thiëëku piny. Ke ye youth yen kɔɔr bï thiɛth abï bɛ̈n nhial. Ke yen aye woi bɛ bï ya youth ke tum ke nïn. Akuec ke cɔl thiɛth ku mär röt ago jäl. Yen ke kë bï wo yen. Wo de kɔc kën ke thok kɔŋ rɔm, ku akën röt kɔŋ tïŋ, ku akën pan kɔŋ tïŋ, ku akën pan ë kɔŋ tïŋ, kɔc pan Kampala kën ke kɔŋ tïŋ, ku, but acï ke tuŋ, acï ke tïŋ ëköölë. Kë loiku, ee kë ye cɔɔl dɔ̈ɔ̈r, ku buk adäŋ cem, ku buk adäŋ piɛth, ku buk adäŋ piath ë wodhie. An cï bï ba la tueŋ wek kɔckuɔ, malec adhamandun ca cam, ku ka ke luɛl keek, an lɛɛc. Kë ye woi bɛ pan Nakuru, pan Nakuru adï ŋa thiaak ya luel gɔl ye köölë, abï la tueŋ, wït abï ya col ke wït. Because acï bɛ̈i pan, acï bɛ̈i nɔŋ kɔc de ŋa, acï bɛ̈i pan piɛth ëköölë. Aya lueel wït abï la tueŋ, acï bɛ̈i pan piɛth ëköölë, kë ba thiɔ̈n wek, ai bäk lɔ̈ŋ wo kɔc cï program bɛ̈i nhial, ku buk dɛ̈ŋ dɛ̈ŋ buk ba juak thïn miäk, na nu yen ke ya gɔl pïïr kënë. So, bäk lɔ̈ŋ wook, buk tɔ̈ piɛth wo kɔc cï kënë looi, ku buk ya cök ke bïk pandun. Pandun apiɛth acï rac. A wek kɔc ke Nakuru, Jiɛk la këde thiëk le wo cï kɔc Kampala, wo bɛ̈n miɔ̈t tï. Raan ë gem, raan ë gem wek kɔc kuɔ, ku bï dɔl thok acï dɔl kɔc na yöt wën, na wën wït raan diɛk guɔ nyuc. Cän acä wɔny, bän man thiinë, wo loi tök, Nhialic kënë week, kɔc lui kënë ɛn, ku kɔc täŋ ke dhaman den jɔt, malec, wek cak muɔ̈th ëbën, wek cak leec, ku takë në unity, takë miɛt piɔ̈u, na diɛk lɔ dak, diɛk tɔŋ biic, wek cak leec. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo cï bɛ̈ny de rem de yuïr ë Kampala, acuku leec arëët de wël piɛth cï ke jɔ wo, ku wël piɛth cïn ke wo leec ke wo ye kɔc, ke ke cɔl kɔc ke Nakuru. Amir wo piɔ̈ɔ̈th ë jamde. Raan bï bɛ̈n now, ee raan bï team Nakuru bï luɔi represent. So, coach ë team Nakuru, Ayuen, ba bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë yan ë gɔl ëmääth ban ke kɔc ke ba ke muɔ̈ɔ̈th, ee kë cɔl mat, yen ke kuth ɣɔn nïïm ëtënë. Ba gɔl rin cä, ɛn cɔl Ayuen, Ayuen Ŋaŋ, Ŋalith. An ke kony de kɔc ke Nakuru. Nakuru oyee! Nakuru oyee! Wek kɔc kuɔ, kë cɔl mat apiɛth. Ku na ca we nïïm mar, ke we tiam këdï lɔ wai. Wäär Kampala ye lok lɔ Kampala thiääk thar kenë South Sudan. Ku ka thiääk thar kenë kemi guɔ lɔ na cak bɛ lɔ ba kɔn mar ben thar wai thïn ka ba dhiël bï. Raan cɔl Malek Manyiɛl alɛɛc ë ka piɛth acï ke lueel. Alëu ku lueel wäär. Nakuru en kek riëëc bɛ̈n ë ye gɔl. Yen ke gɔl jɔ aliëc, ë cï lueel ku luɛɛl. Lɔ ku lɔ yen ke gɔl Kathir. Yen ke movies acï ke bɛ gɔl. So Malek aca ŋic ëkööl riɛl adäŋ, riɛl wäär yak lueel liu kën wɔk aca ŋic atɔ̈ adäŋ. Riɛl acï liu kën wɔk. So abu dhiac cï piööc ku raan cɔl abu piööc ëbɛ̈n. Agu cï bu ɣet Jɔŋlei, na cï Jɔŋlei, na cï wɔ jäl agu nyin miac man tɔ̈ yï bɛ̈ny Majök tënë nhial. Yïn nhial Maluɛth. Ye le thii, ye ma ye reec. So ke kɔckë, athok ku ke ka maŋɔ̈ɔ̈r kuɔn ke pan Junub Sudan. Nyɛi ke baai. Ku jël akɔ̈k kɔ̈k cï döŋ ciëën. So ke kɔckë abuk ya lok lol ku ka buk ya dut thok. Na cuk jal ala dak wɔ ya nama duk ecök. So riɛl atök kën wɔk. Wek kɔckuɔ kë cɔi man röt, ku atök thok, ku ŋa, ke ka ke nyɛi keek. Kɔc në yuɔ̈th tënë acie kɔc ke paan tök, acie kɔc ke dhiëth tiŋ tök keek. Ke ba bï nyuɔ̈th wɔk, ku ba bï nyuɔ̈th kɔc ke Junub Sudan. Wek cak lɛc wek raan cɔl ma Ruben, ku jël ama nyiɛɛl, kɔc cal kën yen, cï man raan cï official kuɔn kedhie. Wek cak lɛc ku jël a wek wrestlers ke Kampala. Wek cuk kek lɔɔr ba tök kën wɔk, ke nin kä. Ku nin ca ke gäm röt, raan ë ke juëc ka cï ke waan, ku ke ke jɔc mat ke bï bï nyuɔɔth. Wek cuk ke lɛc arëët, tiam acïn ë jaman. Ku wek cï ke tiam tɔŋ wɔk acï we bï man, ku we buk ke nhiaar wɔdhie, ku wɔ dhiëc ku wa yök, ku wɔ röt aa tiëëk ɣɔn wac, ku cï dhaman wet wɔ la yök Junub Sudan. Wek ca kek lec. Wa cï coach Ayuen acuk leec arëët, ë wël piɛth cï ke lueel. Ke ka wël kaka acï raan de ŋuer, ë miɛt piɔ̈u ka tɔ̈u wɔ thïn. So, ai wël piɛth arëët, alë bï ke nɛ̈ŋ ke kɔ̈nykë. Shukran dun, kɔc ke Nakuru, we cï lon piɛth acäk looi. Kë bï jɔ bɛ̈n manë, ë Majöŋ Jɔŋril, ku raan awën kum ke wïïr ë cɔl Nyin Akɔc. So, raandït, bï rïïr, Majöŋ Jɔŋril, bï bɛ̈n. apɛi, yï tik moc amen. Piny nɔm acï jɔl ë dït ëmën, ya gɔl ke pɛɛi, yï tik moc amen. Wɛ̈t raan nɔŋ yï thɛɛk ke thiëër ku rou, kɔ̈k ke thiëër ku rou, acie raan ë ŋɛk bär. South Sudan oyee! Kenya oyee! Ku ya luel wɔ tɔ̈ paan pei. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Rin cän ke cɔl Majöŋ Jɔŋ Rir. An raan Jɔŋlei, ku an mɛnh Bor. Gut ba ya raan Baidït Aŋakuei. Kë cï wɔ kun ë man kööl, amiɛt an piɔ̈u arëët. An lec kɔc cï wɔ bɛ̈i piny de Junub Sudan agut bï bɛ̈n ë tiŋ cɔl Ayen Aleer. Ku jɔl akutnhom Kenya ëbɛ̈n dhil ë kë looi diäär tɛ̈dë ca looi röt kɔc tɔ̈ në cï kɔc Nairobi ke pɛ̈i. Ee kënë amiɛt an piɔ̈u arëët. Can buk cït kënë buk bï yök. Wɔk, wɔ cï yök ɣɔn kɔc juëc Nairobi. Ku jɔl a kɔc cuk ke bï yök tënë. Wäthii tui wɔk, Deŋ Gɔc, jɔl a Jäŋ ka ke yuu. Go raan cɔl Ayen Aleer bï kɔc, go lëk acïn raan jäl. Wɔ cï bï jam lëlku kɔ̈k ku ya kɔ̈kkuɔ. Wek wäär wɔ ke cï naŋ mɛt wäär ɣɔn wek, ɛn dhil rɔt cie kɔc ba ciël ɣɔn bï lɔ tëtï, ba wiir röt thii ba lɔ ŋic. Yen ke wɔ bɛ̈i. Ë piath arëtic. Anɔŋ kɔc juëc kɔ̈k ke dhiëth ke Kenya tënë, ku jɔl a diäär ke thiak ke tënë, ba gɔl diäär ke panda. Ku jɔl a mïth ke panda, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ë tiŋ wänmääth. Wɔ kuc röt ɣɔn yen. Ke cök röt thiëc bï kɔ̈k tɔ̈ në, kɔ̈k në määth kek awël a kɔ̈k Aŋakuei, ku jɔl a kɔ̈k Baidït agut bï lɔ Bor ëbɛ̈n, ku jɔl a Junub Sudan ëbɛ̈n. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. So aköl acï cuɔl we mïth, ku kë bï wɔ jam thïn, acïn kë dït ba lueel la ya lɛc. Kɔc kuc acak leec, yan ke leec arëët, kek man amit piɔ̈ɔ̈th arëtic. Ku cak a pandɛn Bor tïk cuk guai kɔc a tɔ̈ ke cuk ke man arëët. Ku kek man a dal wek ke ya lɛc arëët. Ku yïr cït wïïr ca looi ënë, yen ka buk bɛ̈i Bor very soon, yen ka buk bɛ̈i. Bï cïn wun ku wun, bï wïïr looi club. Bï ŋɛk bɛ̈ɛ̈r a yurö wän muth, ku yurö wän muth. Yen ka buk looi. De than aya, wek kɔc tak diɛɛr. Akɔɔr ba täŋ diɛɛr ba tääu tëde. Diɛɛr aa tääu piɛth, cï diɛɛr aa cie tääu bï dït lɔ të cïn lɔ thïn, cï piɛth. Diɛɛr aa baai mätic, ku diɛɛr aa baai kɛ̈ɛ̈k. Kɔɔr ba nyic kënë. Dɛ rou ya, kɔc juëc Madina, aba lɔ täŋ diɛɛr ke kɔc wuric. Ke ka ye ke pei duɔl aŋuer. So pandɛn bɔ̈ tï kɔc tak diɛɛr ke ɣɔ̈k atɛ̈ pei. Ku diɛɛr ke Madina yen ke diɛɛr apala a cï raan ke ta. So wek, na ca mɛt diɛɛr ku ye ka cï rac, lakin akɔɔr ba dït anyic thok, duɔ̈kkë kɔc ket. Wek baai, Nhialic ë baai tïŋ raan, ku Nhialic ë baai riɔ̈k raan. Cï Nhialic acie bɛ̈n nhial bï baai bï riɔ̈k. Ku Nhialic acie baai, acie bɛ̈n bï jam kɔc baai bï tïŋ Nhialic, ku kɔɔr baai tïŋ ka cɔɔr atak piɛth cï man ë kɔ̈k. Ku baai man nɔm ëlë. Ë cɔk Nhialic ku kɔɔr baai riɔ̈k, acɔɔr raan ca kuc tak, ku lɔ kɔc thïn ëbɛ̈n, ku gam wɛ̈ɛ̈r raan töŋ cï kuöc tak, ku riääk baai. So atek thok nyiɛɛiku, kë wäär dïn akɔ̈l dääu. Dïn në këdenë, ë luel apan bɔ̈ da muk nhial wacin, ë dïn wɛ̈t ka juŋ. Ë dïn piɛth, can ë pan bɔ̈ dak amuk nhial, ku anɔŋ kɔ̈k ke jam lë tï, ë wɔ cie Bor. Ku ye pan Bor wok muk nhial, ë pandɛn Bor wadhia, cï raan cie mony Bor. So wek kɔ̈k ke ye kënë lueel awɔ cie Bor, wɔ tɔ̈ Bor tï ke ye tui ke yï kɔc du. Diɛɛr yï ke tak ke ka ne cak piŋ ka jam apan Bor da muk nhial, a kɔc tɔ̈ ke kɔc ke Bor. Na ye we bï rɛɛc wɔ cie Bor ka bï jɔl a këduön. Wek kɔc ca juɛɛr juiir, cïn kë ba ba lɛ̈k week. Ɛn am rɔt thak ciëën am dhuk Kenya, ku kɔc Kenya kɔc döŋ, I mean, Nairobi. Kɔc döŋ Nairobi amath wek arëët, aɣet man thiin ë wi̱r wi̱r adaai ku ka youth athok ëbɛ̈n aya. Ënɔŋ ŋadï man wäär cï rɔt juiir acï lueel wɔ, we buk bɛ̈i Nakuru. Ku yen wɔ cï kɛ̈ɛ̈k ɣɔn ë raan bï kɔc nɔŋ ka thii ken cï ke kɛ̈ɛ̈k. Wɔ luel ka bä lɛ̈u raan cath kën wɔ, bäny kë röt thii cath kën wɔ, ka bï jäl mar kën wek, na cï gam ku we bï bɛ̈n. So ku luel awɔ wɔ cï lë buk rɛɛc kɔ̈k ka kɔ̈k kɔ̈k bɛ̈n, cak ka të lɔ tënou. Thaŋ ya thaŋ mai man awuɔ̈r ala toc nɔŋ wɔ. Riɔ̈c acie yic të baai. Acak naŋ nïn ke thiëër në ka thul ke ke nïn ke. Kath abï gam. Ku wek na gɛm kath alë, ke wɔ cï ben jak nhial arëët ku bï kɔc ba duɔl akäny nyin. Wek kɔc tök. Yuïr, wɔ ke yuïr run, min 2010, wɔ cï kath jɔt adhorou Juba. Go ciɛɛr ku rɛ̈u piɔ̈u dak. Na jël wäär 2018, go ba jɔt arou. Go acɔl, ku le athic thok radio, guɔ luel ɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët can cï jɔt. Na yï raan but yuit, ke raan arɛ̈u piɔ̈u dak abï yuïr puɔ̈l. So ku na yï raan ba yuïr, yen ke piɛnhde. So wek kɔc ke Kampala miäk köl wo ba yuit. Ku wek kɔc ke duk nïïm ber määr. Wäär wɔ ke cï nïïm määr, kë guac wɔ, en ke wäär cï wɔ bï yen täŋ wäär bï Bol lël wɔ lëu yuïr, ku lël tuɛi wɔ lëu yuïr. En ke cï wäär bɛ̈i wɔ ke cï nïïm määr kë guac kɔc. But man kööl cï wɔ bɛ̈n në këdɛɛr tɔ̈ wɔ ye thök. Wɔ cï mat wɔ ye cä tök. Na dhuk Bor ke yuït abuk mat abï ya yuït tök. En kë ber ba tek acï raan, wɔ cï raan. Dɛ ba than wek kɔc Nakuru. Anɔŋ kɔc dhök mïrir mu atɔ̈ tëtï. Na yak ready ke ka lëu abï wɔ bar mia teke. Bï yuït en wek. Wɔ ke ba juiir ke wɔ lääu na tëku wɔ. Ke kɔc muk dhök, wɔ cie mïrir dït ke. Kɔc dhök. Abäny ke coach. Kɔc ke dɔm tueŋ ai coaches. Both team. Coaches ke ka kɔɔr ke bïk bɛ̈n tueŋ. Coach Ayuen. Okay, kɔc wën cï bɛ̈n kënë ɛn, wɔ bï ke la thuur ɣɔn week, wɔ bï ke thuur ɣɔn wun. Të cie kënë puɔ̈k, wɔ bï la biic, wɔ la thuur ɣɔn kan dhuɔ̈n. Okay. Yen ke tande kan kën. Coach Ayuen, yen ke raan team Nakuru. Yen ke raan cie team de guac. Kɔc ke Nakuru luɛl ke Nakuru woye! Raan kënë, yen ke raan ë kony ë team ë Kampala. Luɛl ke Kampala woye! Kampala woye! Very good. Kë loiku ë pol, yen ka loiku. So, ke kɔc ke, abï ke ja yen kap raandït. Awɔ bï lɔ kë gɛm kuc. Kë buk gam awël ënë, ee kër kɔc cï ke tiam, yen ka buk gam. Ku akumaden ë juiir ajuɛɛr, ku jël ake ke koc, anyic ke gɛ̈r bï në jäl ageer ënɔŋ keek. So, koc. Kampala! Malec, next time, baba looi. Cïn din Ayak ë ke tɔ̈u. Cïn din tök. Tääu ku din tök ku jar röt nhial. Mïrëër ke Nakuru, tääu ku din tök ku jar röt nhial tawali. Bäk jɛ kɔc tuk. Lak lik, lak lik, lak lik, lak lik wa. Yen kɔc ke Nakuru, na dɔm kony Nakuru dɔm kapden ke kɔɔr bäk ɣöö arëët, bäk ɣöö arëët. Ka wën jal lueel këdë? Awën jal lueel cïn ka ɣöö. Akɔn Nakuru. Nakuru ka lëku. Awën jal lueel cïn ka ɣöö arëët. Ku piɛth ca looi. Ku kïn jal lëk wek abï rɔt jal juiir, kɔc muk dhuk, ago baar ënë. So, yak jääth, ku duɔ̈k nïm mär. So, mabruk. Nakuru! Nakuru! An bï, awek. Yek lɔ lik kɔc ke Nakuru, lak lik, lak lik. Lak dik kɔc ke Nakuru. Wek bï lui celebrate madhale. Lak dik, lak dik, please. Lak dik kɔc ke Nakuru, lak dik. Ayun. Cɔk kɔc ku lɔ dik. Wek kɔc Nakuru, wek cak leec këpiɛth. Anɔŋ kë thiin, anɔŋ kë thiin ya ŋiɛn lɛ̈k duda. Anɔŋ kë ca ŋiɛn lɛ̈k duda amääth. Akuɔ̈c Kenya ye yör, Nakuru kën Kampala ka ye Kenya, ka ye Nairobi. So, tënë ŋɛ kɔ̈k kuc anɔŋ complain arëët, kɔ̈k Kampala aa jam lë, ku luel la kë cu agree ë Nakuru. Lakin kë cï yuïr ke wɔk ëmën ë Kenya ëbɛ̈n. So kë cï rɔt looi në kënë. So kënë kɔɔr ba organize ba nyiɛɛi apiɛth. Kɔ̈k ba ke cɔɔl ënë, kɔ̈k ke bɔ̈ kënë ɛn. Thɔn Mayɛn. Raan tueŋ bɛ̈n në Thɔn Mayɛn. Yen ke Mïrëër Thɔn Mayɛn kën. Mïrëër Thɔn Mayɛn. Mïrëër Thɔn Mayɛn. Ajɔk ba kɔn burda. Ai, pok röt cïn maath, pok röt cïn maath, pok röt cïn maath. Pok röt cïn maath, pok röt cïn. Jakë dhuk cïn, jakë dhuk cïn, kɔc kuɔ, jakë dhuk cïn, jakë dhuk cïn, jakë dhuk cïn, jakë dhuk cïn, jakë dhuk cïn. Wan kë Mïrëër Thɔn Mayɛn. Thɔn Mayɛn ë raan cï wïïr kenë kɔc juëc. Raan wɔ cï duɔ̈k kan wïïr ya tök. Ë wïïr kenë kɔc juëc arëët Bor. Ku koor ë lɔ kɔc wïïr arëët. Nhial Maluɛth. Aŋot akën thok dhuk kiŋ cï bɔ̈ dɛn aka. Ë raan baai dït. Mïrëër Nhial Maluɛth. Akën kɔn thok. Mïrëër Nhial Maluɛth. Cï tök ënë dɛ lëu de mäth aka lɔ bä kɔn bɛ na ka wä jɛ bɛ jai. Acïn wën thok ë ŋiɛc kë. Cïn wën thok ë bɛ̈n ë wun bɛ ka na ka lɔ bɛ. Ai, jak raan kan piny, jak raan kan piny, jak raan kan piny. Kan kë Mïrëër Nhial Maluɛth, kan kë piny. Ha? Nhial Maluɛth, yen ke atuŋ Bor, ku yen ke president baai dït man kɔn. President, president dhura cien, president dhura cien. Mayor ë ja kuak. Mïrëër. Mayen Rɛɛc Akuak. Pärkë gölëc, pärkë gölëc, cak Mɛriɛr ca bɔ̈. Mɛriɛr Mayen Rɛɛc Akuak. Mɛriɛr Mayen Rɛɛc Akuak. Mayen Rɛɛc, Mɛriɛr Mayen Rɛɛc, yen ka kɔɔr ku gölëc. Mɛriɛr Mayen Rɛɛc. Mayen Rɛɛc, Mayen Rɛɛc, Mɛriɛr Mayen Rɛɛc, yen ka kɔɔr ku gölëc yen. Mɛriɛr Mayen Rɛɛc. Mɛriɛr Mayen Rɛɛc, Mayen Rɛɛc, yen ka kɔɔr ku gölëc. Okay, Mayen abï bɛ̈n, wok duk cin. Duk cin, kaam pït wo Mayen Rɛɛc. Cï Mɛriɛr abï raan dɛ̈ bï cɔɔl. Raan dɛ̈ buk cɔɔl ënë. Ee Mɛriɛr Lip, cɔl Leer Acuɔth. Mɛriɛr Aleer Acuɔth. Aleer Acuɔth, Aleer thii. Wɔ bï lɔ ya. Wɔ ka liu, wɔ bï lɔ bï bɔ̈ atɔ̈ ajam telephone. Madiŋ Akɔl. Madiŋ Akɔl cuɔl, Madiŋ Akɔl cuɔl, raan wundït. Oyo, jur dio Maria Raboi. Oyo, win ba ma jemu, aboy, tani ria, raboi, tani ria, raboi. Tiang abo Madiŋ, yo. Atɔŋ pan de lemeri. Ayi bi nya bil wɔ. Atɔŋ pan de lemeri. Uno go la la matie. Ala la jitinga. Atiang wa. Edo tinga kana ko. Undi da ja. Kira min kangar. La ka bi kulu. Mɛriɛr Madiŋ Akɔl cuɔl. Ba bɛ̈n, ba rɔt mac tɛ̈n. Raan dɛ̈ buk cɔɔl, ee Mɛriɛr Duk. Cɔl Deŋ Dut. Deŋ Dut. Mɛriɛr kɔc ke Duk. Deŋ Dut atɔ̈ kenë wɔɔk tënë. Mɛriɛr ba bɛ̈n tueŋ. Mɛriɛr Deŋ Dut. Duɔ̈kkë bï maath, wek ŋuɔ̈t kuɔ dït, kɔc kɔ̈k Mɛriɛr kɔ̈k atɔ̈ kenë wɔɔk. Yen dukï ciëën, dukï ciëën, dukï ciëën kɔc kuɔ. Kɔc du, kɔc du, kɔc du, kɔc du. Wek kɔc baai, ku yak kɔc paan Bor. Kɔc dun nɔŋ wɔɔk ë ruɔ̈nkë, anɔŋ ke yïk thany, cï wɔ jɔ rɛ̈ɛ̈r Bor. Mïrïïr juëc kën ake acï dɔc bɛ̈n 2013 cï kɔ̈k kɛn bɛ̈n. Ku ke wä. Wek cuk ke leec, wek cuk ke leec kuat ke jäl. Jakë Mïrïïr, jakë kaŋ piny. Mïrïïr Mayen aca kuat, atɔ̈ kenë wɔɔk tënë. Mïrïïr tënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Mayen aca kuat. Ë raan kut në thɛɛr, wɔ cï dɔc wïïr wën yen. Na kul wäär. Ee, yen apiɛth, yïn cuk leec, mama. Mayen aca kuak. Ee retired general, të lueel yen thoŋda, ee retired general. Na kul wäär, kërë thii lek ë tiaam, kërë thɔn Mayen, akɔ̈k ë tiimdiɛ̈. So na kul wäär tiaam röt thii, wala wek ke tɔŋ rac, lak ë këdɛi. Wek gël gɔny nyin wek kɔc ke kamera. Aca bï lueel tɔŋ rac wek röt thii ake tiaam, lek bï thɔn Mayen. Yen bäk kuany kɔc. Jɔl agɔŋ ë ya cïŋ naai. Wek agɔŋ wën. Na wäär cï röt thii tiaam, kek abï guɔ cï ke yï röt dïïr, Malöŋ Aköl, ku thɔn Mayen, ku Mayen Rɛɛc, ku gɔŋ ë ya cie, ku le röt thii tiaam ënɔŋ wɔ. So kënë ë mabruk nɔŋ keek, ku ka kɔ̈k thɛɛr, ku ka jɔ tiit kë ril cï bɛ̈n. So kënë ë tɔ̈ den kënë. Raan dɛ cath kënë wɔ kënë, ë Manyaŋ Kuɔl Lual. Yen ë bɛ̈ny röt thii. Na në yïr. Bɛ̈n. Ɛn bï jäl lɔ lɔŋdiɛ̈ jɛn ke döŋ. Ë wïïr ë thukul, ë ya doctor. Or ë ya professor. Ka ni dhuk. Dhuŋ guɔ jɛn ë dhuŋ aliɛn, dhuŋ tök rïr cɔl dhïc, cɔl Bol Majöŋ dhïc. Ka ni raan thii, raan cä guai ëmɛn Pathuyith, cɔl Acäŋ Abur. Raan cä guai ëmɛn, Akuɛ, cɔl Ayuën Köŋ Meteŋ. Ke ka cɔc aguai röt thii. Raan cä guɔ̈r nhial piny ë Jata Keny, muɔny ciɛɛr. Raan cä guɔ̈r nhial piny ë Mac Makuɔc, ka ciëk. So, wek kɔckuɔ, apiɛth bä yï looi. Ku ɛn wën ɛn cï yï puɔl. Ku päl yïn yï puɔl, ë puɔl apiɛth, yï diëëc. Acïn kë cï rɔt looi wïïtdiɛ̈ yic. Tiimdiɛ̈n wäär ëbɛ̈n wäär yɔ̈ɔ̈r ɛn, agut kööl tuuc jat anhial, go kɔc tiaam aya, dhiac wɔ tiam kɔc. So ɛn mit guɔ̈p wën ë tiim, wek kɔc Nakuru, në cï wek kɔn bɛ̈n nɔŋ wek, wec gup miɛt ɣa. Tiim ë gup miɛt ɣa. Go na ba nin miäk, ba nin Kampala miäk, ba yïn bï kum wɔ Kampala, au ba tiam. Wɔ cïn këdït ba lueel wɔ aköldä cï cuɔl. An bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Nhialic.